Бүгүн эһиэхэ иччилээх кэпсээннэр, дьиҥнээх олоххо буолбут дьикти аргыс диэн кэпсээни ааҕан иһитиннэриэм. Арай биирдэ кутуу суол трасса устун кэргэнниилэр айаннаан испиттэр. Түүн эбит. Сайын ыһыах кэмэ буолан сырдык. Сирдэрин ортолообуттарын кэннэ арай көрдөхтөрүнэ суолга биир маҥан былаачыйалаах эдэр дьахтар турар үһү. Массыынаны тохтотон илиитин сэниэтэ суох ууммут курдук гыммыт. Кэргэнниилэр тохтоон кэннинээҕи олбоххо дьахтары олордубуттар. Салгыы айаннаабыттар. Эр киһи дьахтартан ханна айаннаан иһэрин ыйыталаспыт да, анарааҥҥыта тугу да хоруйдаабат. Кэргэнниилэр дьиктиргии санаабыттар да саҥарбатахтар. Ыһыах саҕана араас буолар диэн отур-ботур кэпсэппиттэр. Арай биир хараҥа лааҥкы сыгынахтаах сир аттынан ааһан истэхтэринэ дьахтардара «Көрөҕүт дуо?» диэн хаһыытыы түспүт. «Ол, ол, онно!» уонна хараҥа ойуур диэки тарбаҕынан ыйар курдук үһү. Эр киһи соһуйан баран «Тугу?» диэн дьахтардара тарбаҕынан хараҥа ойуур диэки ыйан баран «Мин онно биир тиит мутугар ыйанан турабын» диэбит. Ити кэнниттэн хайдах эрэ сирэйэ көҕөрө өлөн барбыт, хараҕын уота бастаан чаҕылыс гыммыт, онтон өлбөөдүйэн киирэн барбыт. Эмискэ массыыналарын иһигэр тыбыс-тымныы салгын аҥылыйбыт, киһи тулуйуо суох амырыын сыта-сымара тунуйбут. Оччолооҕу көрөөт, эр киһи кэргэнэ сарылыы түспүт. Бу кэмҥэ эмискэ утары иһэр массыына фараларын уота сандаарыс гыммыт да, массыыналара суол кытыытыгар сүүрдэн тахсыбыт. Нэһиилэ туормастаан тохтообуттар. Хата, тарааннаабатахтарыгар махтал. Арай, көрбүттэрэ массыыналарын кэннинээҕи аана аһаҕас. Дьахтардара ханна да көстүбэт. «Тыый, ханна түстэҕэй, иэдээн!» диэн кэргэнниилэр уолуйан дьахтардарын көрдүү сатыыллар. Бу икки ардыгар халлаан сырдаан барар. Кэргэнниилэр массыыналарын көрүнэн баран дьиэлииллэр. Аара туох буолбутун сэрэххэ улуустааҕы ГАИ-га биллэрэллэр. Кэлин истибиттэрэ милиция үлэһиттэрэ ол сиртэн чугас ойуурга дьахтар ыйанан турар өлүгүн уҥуоҕун булбуттар эбит. Ол дьахтары 2-3 сыл устата көрдөөн баран дьэ булбуттар. Арай бэйэтэ өлбүтүн дуу, соруйан өлөрбүттэрин дуу баччааҥҥа диэри быһаара иликтэр дииллэр.